Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumih. Al-haditsus sadisu, hadis yang ke-6 dari kitab Arba'in Ramadhaniyah. An rajulin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daripada seseorang yang merupakan bagian daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orangnya ini majhul, kada diketahui ngaran. Tapi dalam ilmu usul hadis, kalau seseorang itu bagian dari sahabat Nabi walaupun majhul, tetap adil, tetap dianggap adil. Karena seluruh sahabat Nabi itu adil beritaan dengan dalil Al-Quran, dengan dalil kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kalian wahai para sahabat Nabi sepaling baik umat yang dizahirkan bagi manusia. Jadi seluruh sahabat Nabi itu beritaan adil, beritaan orang baik. Bahkan dikatakan beritaan wali. Apa karamat? Kan wali itu punya karamat. Wali itu punya karamat. Apa karamat sahabat Nabi itu? Melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara bangun. Itu karamat dan sahabat Nabi itu, melihat Nabi secara nyata. Jadi seluruh sahabat Nabi itu beritaan orang-orang baik, beritaan orang-orang yang mulia di sisi Allah. Tapi tingkatannya berbeda-beda, Bang. Yang paling utama sahabat Nabi siapa? Abu Bakar Siddiq, hanyar Umar, hanyar Utsman, hanyar Ali. Cuma kalau secara keseluruhan, seluruh sahabat Nabi itu orang-orang baik. Bahkan ujar guru sekumpul, seluruh sahabat Nabi itu beritaan wali. Jadi jangan ada di hati kita itu benci, memusuhi dengan salah seorang daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, Ramadhanu syahrun mubarakun. Bermula Ramadan syahrun mubarakun, yaitu bulan yang diberkahi. Berkah itu apa? Berkah itu limpahan anugerah, sehingga anugerah itu bertambah terus. Nah, daripada bertambahnya anugerah Tuhan di bulan Ramadan, sehingga nilai amal ibadah yang kita gawi di bulan Ramadan itu berlipat ganda dari bulan lain. Nilai ibadat sunat itu sama pahala wajib di bulan lain. Ibadah sunat yang kita gawi di bulan Ramadan itu sama ibadah wajib di bulan lain. Kalau ibadah wajib yang kita gawi di bulan Ramadan itu 70 kali lipat pahalanya dari ibadah wajib di bulan lain. Jadi rugi kita kalau menyia-nyiakan Ramadan nih. Tampulu Ramadan, nah Allah memberi umur kita betamun Ramadan. Tahun dudi belum tentu. Banyak orang-orang nang di sekitar kita nang kada sampat betamun Ramadan tahun ini ya kala. Banyak kala nang di kampung kita, orang-orang dekat kita, kawan kita
Kada sambat batamun Ramadan. Kita diberi Allah umur sawat berdapat Ramadan. Jangan disia-siakan. Jadi nang kulir manduha di bulan lain, di bulan Ramadan gawi. Nang kulir qabliyah ba'diyah di bulan lain Ramadan gawi. Nang kulir berjamaah di bulan lain di bulan Ramadan cangkali. Kita kada tahu barangkali Ramadan ini Ramadan terakhir kita. Ramadhanu bermula Ramadan syahrun mubarakun, yaitu bulan yang diberkahi. Tuftahu dibuka fihi pada bulan Ramadan ini abwabul jannati, seluruh pintu-pintu surga. Wa tughlaqu dikunci fihi pada Ramadan abwabus sa'ir, pintu-pintu neraka. Wa tusfadu dibelenggu, dipasung fihi pada bulan Ramadan ini asyayatinu, syaitan-syaitan. Wa yunadi dan berseru, munadin oleh orang yang berseru, malaikat ada. Berseru malaikat yang ditugaskan Tuhan untuk pengumuman. Kulla lailatin, setiap malam di bulan Ramadan. Setiap malam di bulan Ramadan ada pengumuman di langit sana. Malaikat yang mengumumkan atas perintah Tuhan. Ya baghiyal khair halumma. Ya baghiyal khair, wahai pencari kebaikan. Halumma, kemarilah. Ayo, kemarilah. Gawilah. Gawi, cangkali, himati. Nah, itu maksudnya. Halumma, kemari. Akbil, berhadap. Jadi bila kita malam-malam Ramadan ni menggawi kebaikan, berarti kita ni memenuhi panggilan Allah. Memenuhi panggilan dari malaikat nang disuruh Allah bakiawan. Nang mencari kebaikan. Halumma, kemari, berhadap artinya. Lakasi. Wa ya baghiya syarri, wahai pencari kejahatan. Urang nang katujuh berbuat jahat, berbuat dosa, berbuat maksiat. Aksir, berhentilah. Aksir, ukfuf artinya. Berhentilah, bertahanlah, berampih. Itu maksudnya tuh. Qauluhu Ramadhanu syahrun mubarak aidzu barakatin wa khair, mempunyai keberkahan dan kebaikan. Wal barakatu, bermula berkah itu faidun ilahiyun, limpahan yang benisbah kepada Tuhan. Wa wahbun rabbaniyun, pemberian yang benisbah kepada Rabbani, ketuhanan. Yaj'aluhu Allahu fi man syaa wa fi ma syaa, menjadikan akan itu limpahan anugerah oleh Allah fi man syaa, pada seorang yang Dia kehendaki, wa fi ma syaa, dan pada barang yang Dia kehendaki. Jadi berkah itu bisa pada manusia, bisa pada benda. Terserah Allah Ta'ala aja. Falidha, karena inilah qad takunul barakatu, terkadang berkah itu fi amkinatin, pada tempat. Ka Makkatil Mukarramah, seperti Mekkah al-Mukarramah. Mekkah Mukarramah itu tempat Allah andaki berkah. Bila kita beribadat di Makkah situ,
lalu pahalanya berlipat ganda satu sembahyang yang kita gawi di Makkah di Masjidil Haram itu berlipat ganda mengalahkan 100.000 ibadah yang kita gawi di tempat lain. Nah, itu berkah limpahan anugerah Tuhan di situ ada. Wa qad takunu fi azminatin, terkadang berkah itu pada zaman, pada masa, kasyahri Ramadhana, seperti bulan Ramadan. Kan Ramadan bulan, itu masa, zaman. Allah letakkan berkah pada bulan Ramadan, maka ibadah yang kita gawi di bulan Ramadan berlipat ganda pahalanya. Wa qad takunu fi dzawatin, terkadang berkah itu pada zat, kal anbiya, seperti para nabi, kiasnya juga para wali, kiasnya juga para ulama, nama amalkan ilmunya. Itu zat-zat yang Allah letakkan berkah pada diri mereka, sehingga dengan hanya memandang mereka kita dapat kebaikan. Para sahabat dengan sebab hanya memandang Rasulullah, mereka dapat berkah dari Allah, sehingga mereka yang asalnya golongan ahli neraka, begitu mereka memandang Rasulullah, Allah bukakan hati mereka untuk masuk Islam, beriman kepada Allah. Allah letakkan asal benci dengan Rasulullah, Allah letakkan cinta dengan Rasulullah. Itu berkah itu ngarannya. Berkah yang mereka dapat dari sebab zatnya Rasulullah. Para aulia-aulia banyak juga nang artinya dalam sebab hanya memandang mereka, murid-murid itu mendapat anugerah. Seperti Sayyidi Ahmad Badawi, beliau itu diberi Allah karamat karena kuatnya ittisal dengan nur Rasulullah yang tergambar dalam salawat sidin, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah. Itu salawat susunan Ahmad Badawi. Nah, itu karena kekuatan ittisal roh sidin dengan roh Rasulullah, ittisal nur sidin dengan nur Rasulullah, maka Sayyidi Ahmad Badawi itu sidin betutup muha sampai mengatakan ada 7 lapis. Sampai mengatakan 7 lapis. Dan orang-orang di masa nang itu bila artinya dipandang oleh Sayyidi Ahmad Badawi, cukup dipandang sidin aja. Bila dipandang sidin non mata sidin, maka orang itu sudah berlimpah ma'rifat di hatinya. Berlimpah ma'rifat. Tapi Sayyidi Ahmad Badawi itu kada sembarang sidin menerima itu. Sidin sudah tahu mulai alam rahim, sudah tahu mulai di alam roh, sidin sudah tahu ini cagaran jadi muridku je sidin. Jadi itu berkah yang ada pada para aulia. Wa qad takunu fi asya'a, terkadang berkah itu pada sesuatu, kal amwali, seperti harta. Seperti harta. Jadi kalau harta itu Allah letakkan keberkahan, maka harta itu akan membawa kebaikan kepada si empunya harta. Orang tuh diberi Allah Ta'ala harta, Allah letakkan berkah pada hartanya, sehingga harta itu digunakannya untuk kebaikan. Jadi amal jariah. Lalu si ampunnya harta ini meninggal, hartanya itu berkembang terus tuh, berkembang terus mendatangkan pahala bagi si ampunnya harta yang sudah di alam kubur. Itu artinya harta yang berkah. Harta yang berkah. Summa inna maka minal barakati fi syahri Ramadan,
kemudian sesungguhnya tempat-tempat berkah pada bulan Ramadan itu min haitsu dari sekira-kira ma khussa bihi sesuatu yang dikhususkan dengan Ramadan min mudha'afati thawabil a'mal daripada berlipat ganda pahala amal wastijabatid doa dikabulkannya doa wa kasratil itqi minan nar banyaknya pembebasan dari neraka. Ini tampulu Ramadan nah. Tampulu Ramadan. Ini Allah tuh maubral orang-orang yang tertulis ahli neraka bila bujur-bujur aja minta selama Ramadan agar dibebaskan dari neraka, Allah bebaskan. Ya kita nang saben tarawih nang setiap 4 rakaat Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar itu. Dan kita sudah kalau ada kita jelaskan toh. Kita ini ada takdir kalau sudah di Lauhil Mahfuz, di alam rahim, itu ada tertulis sudah ahli surga ke ahli neraka. Kita ini sudah ada tulisannya ahli surga kah ahli neraka di Lauhil Mahfuz, kemudian waktu di alam rahim ditulis orang juga sesuai dengan yang di Lauhil Mahfuz. Nah, takdir yang di Lauhil Mahfuz dan di alam rahim itu ujar ulama disebut takdir muqayyad. Takdir itu ada 2, takdir mubram, ada takdir muqayyad. Nah, takdir mubram itu rahasia Tuhan, kada berubah gitu. Adapun takdir muqayyad, takdir nang dikaitkan masih dikaitkan apa? Dikaitkan dan usaha hamba. Bila si hamba ni bujur-bujur berusaha aja untuk artinya merubah takdirnya dengan kekuatan doa, takdir itu bisa dirubah oleh Allah. Ini nang hadis Nabi, la yaruddul qadha illa doa. Tidak bisa menolak takdir kecuali doa. Kada bisa merubah takdir kecuali doa. Artinya doa itu nah bila sungguh-sungguh seseorang hamba dalam berdoa, maka takdirnya itu bisa berubah. Takdir yang di mana? Takdir yang di Lauhil Mahfuz dan takdir yang di alam rahim. Jadi kalau kita misalnya tertulis di Lauhil Mahfuz, tertulis waktu di alam rahim ahli neraka, kita bujur-bujur minta lawan Allah. Apalagi selama Ramadan ini kita minta terus. Saya kira Allah bebaskan dari neraka. Allah akan merubah ini. Allah akan merubah catatan takdir itu. Wa husulil maghfirati dan hasil keampunan. Wa tanazzulir rahmati dan turun rahmat. Banyak benar Ramadan ini turun rahmat. Kalau bulan lain rahmat itu terbuka, pintu-pintu rahmat itu terbuka separuh akhir malam aja, 1/3 akhir malam. Mulai jam 2 tuh nah sampai subuh itu pintu langit terbukaan tuh. Pintu langit terbuka. Itu di bulan lain. Pintu rahmat itu terbuka 1/3 akhir malam di bulan lain. Kalau di bulan Ramadan, mulai awal Ramadan sampai akhir Ramadan, siang malam kada ada betutup pintu rahmat Allah Ta'ala itu. Wa ghairi hadza dan selain ini, wa ghairu hadza dan bermula selain ini yang disebutkan katsirun, banyak lagi keutamaan Ramadan ini. Keutamaan Ramadan. Nah intinya kita artinya disuruh memanfaatkan bujur Ramadan yang ada nang ini. Kita kada tahu barangkali ini Ramadan terakhir. Nang akan datang kita wallahu a'lam, kita kada tahu. Tapi kita berharap mudahan bertemuan pulang.
Cuma nang ada nih dahulu nah dimanfaatkan bujur. Nah itu sebagian syarah daripada hadis nang kita baca tadi. Kemudian al-haditsus sabi, hadis yang ke-7. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Di antara 500 sunnah sembahyang yang ke-48. Ingat aja tak? Nashru asabi'il yadil yumna ala tuli dhira'il yusra. Maurak jari-jari tangan kanan atas panjang hasta tangan kiri. Ini hasta kita. Jadi jari tangan kanan itu diurak, dijulurakan ke situ. Nah, maurak jari tangan kanan atas panjang hastaan tangan kiri. Nah, itu nang ke-48. Nah, nang diurak nang mana? Yang ke-49, antakunal musabbihatu wal wusta hiyal mansyuratu, bahwa adalah jari tunjuk dan jari tengah itu nang diurak tadi. Jari nang diurak tuh jari tunjuk, jari tengah. Kada beratan jari jika kada diurak sa di hasta nang tangan kiri nih, kada jari tunjuk dan jari tengah. Jari tunjuk dan jari tengah itu nang diurak. Kemudian lagi yang ke-50, ayyak bidha, bahwa memegang seseorang bil yadil yumna dengan tangan kanan ala ku'il yusra atas kok tangan kiri. Kok ini nang lalakukannya nah. Ini kok ngarannya, ini kok ini nang diingkuti. Nang diingkuti kok tangan kiri. Kok itu napa lalakukannya ini nah ini nah. Ingsilnya kah? Napa ngarannya? Napa ngarannya nih? Bahasa Indonesia ini napa? Sendi, persendian. Umum sendi itu masih di mana-mana sendi juga. Nah, ini Kak, apa ada Bapak sendi itu, tapi artinya kita bahasa Indonesia ini kekurangan kosakata. Kalau bahasa Arab ada tarus sesambetannya nih. Bahasa Arab tuh ada tarus. Kalau ini nih, kalau kita kan ini sendi aja. Ini sendi juga, di sini sendi di siko, ini sendi di bahu. Kalau bahasa Arab lain, ini di sini kok ini aja. Kan kenapa Allah menurunkan Al-Qur'an dalam bahasa Arab? Karena bahasa yang paling lengkap itu bahasa Arab. Jadi nang dipegang itu kok. Gitu. Kemudian
nang memegangnya pakai apa? Nah, sunnah yang ke-51 ayyakuna qabdu qu'il yusra bi ibhami wa khinsiri wa bin siril yadil yumna. Bahwa adalah memegang kok tangan kiri itu dengan ibu jari dan jari kelingking dan jari manis tangan kanan. Nah, jadi memegang kan sudah ini dua ini kan sudah diurak tadi ke sini. Nang jari nang memegang kok ini Bang. Nih, jari kelingking, jari manis, ibu jari. Nah, jadi ini nah. Yang ke-52 qabdu ba'dzir rusghi memegang, mengacak. Jadi kita mengacak sebahagian rusuk. An lain pulang nang ini nek. Kalau koknya itu tuh lalakukannya. Nah, kalau rusuk itu pertemuan antara telapak tangan dan pergelangan. Itu rusuk. Pertemuan antara telapak tangan dan pergelangan. Nah, ini di sini pertemuan telapak tangan dan pergelangan tangan, ini pergelangan. Nah, ini dalam bahasa Arab itu disebut rusuk pulang. Ini kan telapak tangan. Ini apa? Ini pergelangan. Pertemuannya ini nih rusuk ngarannya pulang. Lengkapnya bahasa Arab nih. Jadi dipegang, diikuti nih. Nah, jadi diikuti kalau diikuti kada. Nah, nang diikuti apa? Nang dikacak. Nih, nang di belakang nih pertemuan antara telapak tangan non rusuk nih nan said nih nih. Nah, rusuk bahasa Arabnya. Ya Allah. Lengkapnya di sini aja macam-macam kata sudah bahasa Arab. Nah, ya kalau kan, nah ini nah, kan kalau kita jadi kalau nah, ini kalau, nah mana nang dikacak, kalau rusuk nang dikacak nih rusuk, lain tulang rusuk, lain pulang, tulang rusuk, lain pulang nih rusuk, bahasa anunya, bahasa Arab. Qabdhu ba'dzir rusghi, mengacak sebagian rusuk. Rusuk itu apa? Pertemuan antara telapak tangan dan pergelangan. Jadi ini dikacak. Kacak. Yang ke-53 qabdu awwalis sa'idi, mengacak permulaan pergelangan. Nah, nang apa? Nih. Jadi nang ini nih tak kacak semuaan nih. Ini kan awal pergelangan ini, awalis sa'id ngarannya nih awal sa'id. Ini dikacak juga. Kalau pertemuan ini tadi rusuk, kalau di sini sudah ampah ke pergelangan, dikacak juga. Nah, jari ini pergelangan tangan, ngarannya pergelangan. Nah, ini pergelangan. Awal pergelangan di sini awal pergelangan ngarannya, awal sa'id ngarannya. Amun di sini pertengahan. Jadi nah bila kita mengacak ini nih, tak umpat beretaan nih. Rusuk tak kacak, awal pergelangan tak kacak. Nah. Dan itu sudah mengamalkan berapa macam sunnah sudah nih tuh. Nah intinya kayak ini nah, mandek. Nah, kacak. Ini nah. Ya kalau rusuk ini nah tak kacak. Ini rusuk tak kacak nah. Nah, ini awal sa'id tak kacak juga, lain sa'id kita lain. Nang ini diurak dua jari jinang, jari manis, jari tangan itu diurak sini nah. Andak di atas pusat, di bawah dada.
condong ke kiri sedikit qalila, bahasa Arabnya sangat sedikit. Jadi jangan talalu, jangan nangka ini talalu, itu menyalahi sunnah. Sedikit saja, nang sekira apa? Sekira letak hati ini nah. Hati ini andaknya di bawah susuk sebelah kiri, ampah ke dada. 2 jari ini susuk, 2 jari kurang lebih 2 jari nih. Nah, ini letaknya hati ampah ke tengah. Ampah ke tengah. Nah, jadi lalu kita mengandak nang kayak ini, niat ini kan alif lam ha. Ini nah. Ini artinya apa? Alif lam ha Allah. Nah, artinya isyaratnya tuh alif lam ha Allah. Nah, artinya apa? Kita serahkan ke Allah Ta'ala. Artinya ya Allah, dilindungiakan hati ulun daripada waswis syaitan. Kan waktu sembahyang tuh kita macam-macam tuh godaan. Nang kada ingat di pahumaan, kaingatan di pahumaan. Kada ingat di kabun gatah, kaingatan di kabun gatah. Kada ingat di siapa? Hah? Kada ingat di yayang, kaingatan. Ingatan kurihingnya, kurihing saurang. Hardan sembahyang menghadap Allah Ta'ala, kaingatan manusia. Kemudian lagi yang ke-54. Nah, masuk ke sunat dua iftitah pula. Yang ke-54, yaqra'u doa al-iftitah. Membaca doa iftitah. Jadi mulai awal kita hendak sembahyang, hanyar sampai ke doa iftitah, itu sunat yang ke-54. Mulai kita awal berdiri hendak sembahyang hanyar ke dua iftitah, itu sudah masuk ke 54. Jadi seandainya kita nih kawa nang memusyahadahkan bahwa setiap nang sunnah itu adalah gawian Rasulullah, berapa banyak kita ittisal lawan Nabi, terhubung lawan Nabi, memandang Nabi itu berapa banyak sudah dalam sembahyang nih. Mulai hendak sembahyang sampai mengangkat takbir sampai dua iftitah itu 54 sunat sudah. 54 sunat. Dua iftitah ini beretan hafal aja. Tapi dalam tarawih kada kita baca dua iftitah. Paling nang Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Itu kan tarawih rakaat pertama aja juga. Artinya pemulaan dah. Selanjutnya kada tarawih lah, kada dua iftitah lagi. Ndak kawa pang kita juga. Kita nang sesempurnanya itu malariakan orang dari menghadap Tuhan. Maka Nabi itu menyuruh kita, apa artinya, rangkul, jangan dipukul, dekatkan, jangan jauhkan. Itu metode dakwah yang diajarkan Nabi. Kita disuruh agar orang itu dekat dengan Allah, bukan menjauhkan orang dari Allah. Amun kita misalnya tarawih dengan artinya dengan metode nang sembahyang biasa, macam-macam kita gawe dua iftitah, Fatihahnya pulang artinya nang galai Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yaumiddin. Sekali salam kosong masjid. Malam besok bisa ada berurang lagi. Ada aja juga nas dalilnya Fatihah becapat nang itu. Mana milih ulun ijazahkan Fatihah nang becapat nang sekali napas gitu malam ini. Sampai aja nak. Yang ke-55
ayyakuna aqiba takbiratil ihram, bahwa membaca doa iftitah itu sesudah takbiratul ihram. Dan doa iftitah itulah imba takbir langsung Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallah bukratan wa asila wajhatu wajhi. Jangan bila sudah Allahu akbar a'udzubillahi minasyaitonir rajim, hilang kesunatan doa iftitah. Kalau sudah ba'udzubillah, apalagi membaca Fatihah. Jadi bila sudah Allahu akbar a'udzubillahi minasyaitonir rajim, hanya kegenangan aku kada baca doa iftitah, jangan lagi bebulik. Jangan lagi bebulik. Apalagi sudah masuk ke rukun, baca bismillah, Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Kegenangan aku kada baca doa iftitah, bebulik, tidak boleh. Sama sembahyang hari raya nang takbir hari raya nang rakaat pertama 7 kali, rakaat kedua itu 5 kali. Nah, itu perlu diketahui hukumnya, itu takbir itu sunnat hayat. Artinya jangankan wajib, sunnat abad saja kada. Maka kedudukan sunnat itu kada kawa mengalahkan fardu. Jadi misalnya ini sembahyang hari raya lah, Allahu akbar, kada ingat takbir itu 7 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi imam nih sudah masuk ke bacaan Fatihah. Fatihah hukumnya wajib. Lalu nang takbir nang 7 kali itu bang, itu kada boleh diasai. Kada boleh imam itu bebulik untuk takbir nang 7 kali, itu kada boleh. Karena si imam sudah masuk ke nang rukun, yaitu membaca Fatihah. Jangan ditagur-tagur imam. Allahu akbar. Aturnya kan 7 kali takbir. Kalau sembahyang hari raya nih kisahnya, sekalinya bismillahirrahmanirrahim, subhanallah jangan di belakang. Nang di belakang kada beilmu. Kada boleh itu. Kada boleh bebulik ke takbir itu, kada boleh. Karena sudah masuk ke rukun. Nah, satu, itu perlu diketahui nih. Karena rakaat kedua imam tuh kada ingat, misalnya imam sudah sujud kedua berdiri, aturannya kan 5 kali takbir. Kalau sembahyang hari raya tuh rakaat kedua, imamnya kada ingat, langsung membaca Fatihah. Jangan juga ditagur untuk kembali ke takbir, kada boleh nih tuh. Kada boleh. Itu batal sembahyang, meninggalkan nang fardu untuk kembali kepada nang sunat, batal sembahyang. Sama orang nang sudah berdiri rakaat ketiga, si imam nih kada ingat tasyahud awal, berdiri rakaat ketiga, tasyahud awal kada ingat, nang di belakang si makmum nih subhanallah nyaring mengarasi di bang, subhanallah kada kataguran, buyak dia imam nih berduduk bahasa si imam. Jadi imamnya batal, makmumnya batal seberataan. Imamnya batal sembahyang karena imam ini sudah masuk ke rukun. Kalau rakaat ketiga itu berdiri betul itu kan rukun sudah. Apalagi kita baca Fatihah sudah maginnya berapa rukun. Ditagur hanya untuk kembali kepada nang sunat, yaitu tasyahud awal. Hakun si imamnya bebulik juga, muyak juga ditagur terus. Imamnya batal, nang maumpati batal juga. Itu banyak tuh orang tuh nang kada tahun tuh aku duduk juga ada sadar kada sampai segitan parai sembahyang itu batal. Takbir gitu tadi takbir hari raya tuh, bila sudah imam membaca Fatihah jangan ditagur-tagur lagi, itu sunat saja.
Sunat hayat bukan sunat abad. Ayat tasyahud awal aja sunat abad. Bila imam sudah berdiri rakaat ketiga berbulik batal, apalagi sunat hayat itu. Kita misalnya datang tadudi sembahyang hari raya nih. Nih nang kada tahu jemaah nih. Kita datang tadudi biasanya antara betul bebinian make up bebingking macam-macam. Jadi tulak ke masjid, ke langgar, talambat. Imam sudah takbir, umpati takbir itu ala kadarnya aja binian naik. Sawat takbir sekali, sawat takbir dua kali, sawat takbir tiga kali, itu aja diumpati ala kadarnya saapa mau umpati imam. Jangan berbisa-bisa. Nih semantang berilmu nih mendengar sembahyang hari raya tuh 7 kali takbir rakaat pertama, 5 kali takbir rakaat kedua misalnya. Begitu talambat, imam sudah baca Fatihah, nah takbir seorang di belakang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salah itu. Jangan mana nambahi seorang, ala kadarnya aja. Bila imam sudah baca Fatihah, Allahu Akbar, dengarakan bacaan imam aja, kada usah takbir nang 7 kali gitu. Yang ke-56 ayyakuna sirra. Jadi sekali lagi letak kesunatan daripada doa iftitah itu imbah takbiratul ihram, mengiringi takbiratul ihram. Bila sudah takbiratul ihram, langsung baca doa iftitah. Bila sudah a'udzubillah, apalagi membaca Fatihah, itu hilang kesunatan daripada doa iftitah itu. Yang ke-56 ayyakuna sirra, bahwa adalah doa iftitah itu sirra, bagamat sunatnya. Bagamat. Jangan nyaring kayak Fatihah. Allahu akbar kabira, alhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila. Jangan benyaring, gamat aja membaca. Yang ke-57 as-sukutu, baranai baina takbir wa du'ail iftitah, antara takbir dan doa iftitah tu baranai. Sekadar apa baranainya? Yang ke-58 sunat ayyakuna, bahwa baranai itu biqadri subhanallah, dengan kadar bacaan subhanallah. Jadi Allahu akbar, jangan langsung Allahu akbar, apalagi disambung Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Jangan ada. Jadi Allahu akbar beranai sekadar subhanallah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallah bukratan wa asila. Beranai sekadar membaca subhanallah. Yang ke-59 at-ta'awudzu, membaca a'udzubillah, sunat. Yang ke-60 ayyakuna sirra, bahwa adalah membaca a'udzubillah itu sirra, bagamat. Yang ke-61 as-sukutu bainat ta'awudz wa du'ail iftitah, berdiam beranai antara membaca a'udzubillah dan membaca doa iftitah tu beranai. Itu sunatnya kayak itu. Jadi begitu nang Allahu akbar beranai dulu anyar Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallah bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya lilladzi fatharas samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Beranai dahulu itu, beranai sekadar apa? Ayyakuna biqadri subhanallah. Yang ke-62 sunat
ke-62 berenai itu sekadar subhanallah pula. Jadi berenai sekadar subhanallah hanya a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Imbah ba'udzubillah napa langsung baca Fatihah kah? Yang ke-63 as-sukutu baina ta'awudz wal Fatihah. Berenai pulang antara a'udzubillah dan Fatihah. Sekadar apa? Yang ke-64 ayyakuna biqadri subhanallah, bahwa adalah diam itu sekadar subhanallah juga. Jadi a'udzubillahi minasyaitonirrajim berenai sekadar subhanallah hanya baca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Nah itu. Yang ke-65 nah ini sini beda dengan mazhab lain dan pendapat ulama lain, tapi samuan ada nas dalilnya. Jadi kita boleh aja mau umpati nang mana, tapi musannif pengarang kitab ini sidin umpat nang kaya ini, dan ada ijazahnya, ada nas dalilnya. Yang ke-65 waslul basmalati bil hamdalati fil Fatihah, menyambung bismillah dengan alhamdulillah dalam Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Bahkan kalau kawa sunat yang ke-66 qiraatul Fatihah binafasin wahidin, membaca Fatihah dengan satu nafas. Itu amun kawa. Tapi di pendapat ulama lain afdal nang bismillah per ayat bahinak itu ada nas dalilnya ulama lain juga. Jadi bagus saja begitu kita artinya di luar sembahyang tarawih kita amalkan pendapat nang ulama nang kebanyakan kita nang saayat bahinak bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Nah itu ada ulama lain mengatakan sunat seperti itu membaca Fatihah. Nah musannif pengarang kitab ini sidin condong kepada sunat membaca Fatihah dengan satu nafas. Nah ini kalau kita pakai dalam tarawih kita, jadi ada aja nas dalilnya juga. Nah nas dalilnya apa? Ada hadis musalsal dari Imam Ibnu Arabi sampai kepada Anas bin Malik daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi ujar Anas bin Malik nih, billahil azim, demi Allah yang maha agung. Ini bersumpah Anas bin Malik, billahil azim, demi Allah yang maha agung. Laqad haddatsani Muhammadun al-Mustafa, sungguh menghabarkan akan aku oleh Nabi Muhammad al-Mustafa. Wa qala, dan berkata Nabi Muhammad, billahil azim, demi Allah yang maha agung. Laqad haddatsani Jibril, sungguh menghabarkan akan aku Jibril. Jadi Rasulullah daripada Jibril. Wa qala, dan berkata Jibril, billahil azim, laqad haddatsani Israfil, menghabarkan akan aku oleh malaikat Israfil. Wa qala, dan berkata malaikat Israfil, qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, ya Israfilu, wahai Israfil, bi'izzati wa jalali wa judi wa karami, demi kemuliaanku dan kebesaranku, wa judi wa karami, dan kemurahanku, man qara'a bismillahirrahmanirrahim, siapa membaca bismillahirrahmanirrahim, muttasilatan,
hal keadaan tersambung bifatihatil kitab dengan Fatihah marratan wahidatan, satu kali napas. Siapa membaca bismillah disambung lawan Fatihah satu kali napas, isyhadu, saksikan, ujar Tuhan, ala anni, atas bahwasanya aku, qad ghafartu lahu, sungguh aku ampuni bagi dia. Wa qabiltu minhul hasanat, aku terima daripadanya kebaikannya. Wa tajawaztu anhu sayyi'at, aku hapus daripada dia keburukan-keburukannya. Wala uhriqu lisanahu finnar, dan aku kadang akan membakar lidahnya dalam api neraka. Wa ujiruhu min azabil qabri, aku lindungi dia dari azab kubur. Wa azabin nar, aku lindungi dia daripada azab neraka. Wal fazail akbar, dan aku lindungi dia daripada ketakutan yang terbesar, yaitu huru hara hari kiamat. Nah, jadi bila kita membaca bismillahirrahmanirrahim, kita sambung dengan alhamdulillahirabbil alamin. Bila kawa dihabiskan sekali nafas. Bila kada kawa ya nang tadi cukup bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Mun kawa sahabis nafas habisakan Fatihah, tapi membacanya tuh bertajwid. Jangan nang ranjah berait. Artinya bila nang bersambung, bila bewakab, bila bebaris, jangan mati berait. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, itu salah nih tuh. Jangan membaca tuh Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, itu. Jadi di huruf-huruf itu dijaga, jangan dimati hujung-hujung ayat itu, disambung dirait lawan sesudahnya. Jangan nang Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salah nih. Jadi membaca itu diberisi Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi bila orang imam tarawih nih beijazah nang ini saya hinakan, nah padilatnya dosa diampuni, kebaikannya diterima, keburukannya Allah hapus, dan Allah akan melindungi dia dari azab kubur, azab neraka, dan huru hara hari kiamat. Alhamdulillah, ini hadis pernah dibacakan oleh Abah Guru Pengasuh Nurul Muhibbin lawan kami waktu belajaran kitab Hasyah Sawi Alal Jalalain. Maka sebagaimana ulun dapat ijazah daripada Sidin, ulun ijazahkan naon sampian Jawa Barat. Jadi amalakan aja Fatihah tu bila biar kita ada jadi kalau jadi imam kalau tak salah-salah karena kita ada mazhab aja juga yang mengatakan abdalnya itu satu ayat sahinak, satu ayat sahinak, satu ayat bahinak itu nang kayak biasa. Tapi ada juga nang artinya ijazah lain, nang artinya kita abdalnya itu membaca Fatihah itu sahinak. Nah ini bagus jadi amaliyah kita lah. Dalam sehari-hari ada kita membaca Fatihah nang sahinak, nang satu nafas itu baca.
Karena fadilatnya luar biasa tadi, dosa diampuni, kebaikan yang kita kerja diterima, dan kesalahan keburukan kita Allah hapus. Kemudian Allah akan melindungi kita daripada neraka, daripada azab kubur, dan huru-hara hari kiamat. Tapi cara membacanya kayak tadi, bujur-bujur lah, jangan ranjah badai tajwidnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin itu ada apa? Memihina lain ada. Gitu. Kemudian sunat yang ke 67. Besok pagi belajaran libur lah. Besok pagi kita libur belajaran kitab Arba'in Nawawiyah. Karena peserta karantina tahfiz itu dihibur isok. Seminggu lebih buannya bagaimana di sini sudah tegang otak. Bahapal 4 kali, 4 kali lah satu hafalan sehari ini. 4 kali kah? 5 kali, 5 kali seturan buahnya kasihan, panas di otak. Jadi esok kayaknya dibawa ke Taman Balida kayaknya. Dihibur. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Faya ayyuhar rajul minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.